twarabonye kumwe ko hariho amakosa yakozwe ajanye n'ibi vy'ubucakubiri n'imigenzo y'ikirundi atteinte aux bonnes mœurs. Twarabibonye cane ku maradiyo Iteka FM, Kazoza FM, BTV, Roy TV. Twarabonye inkuru zihengamye, twarabonye inkuru zibesha, twarabonye inkuru zitagira bataravye neza iyo zazananye. Izo twarabiravye cane kuri RFI, twarabiravye cane kuri Iwacu. Twarashoboye kubona n'ayandi makosa ajanye no gutyoza agahamagarira urwanko mu vya politike. Ivyo vyarabonekanye kuri Indundi Culture, harabonekanye imvugo zicafuza abantu. Ivyo vyarabonekanye kuri radio CIB FM, Indundi FM na Bonesha FM. Twarabonye amakosa ajanye n'imvugo zicafuza abantu, imvugo ndenzarugero, izirimwo ibinyoma. Izo zabonekanye kuri Kabaza Web TV. Imvugo zirimwo ibitutsi zivanga mu buzima bw'abantu zarabonekanye ku rubuga rwa Facebook kuri radio Izere FM. Amakuru ahengamye adateguwe neza yarabonekanye kuri Net Press. Harabayeho gushikiriza ibintu uko bitari, kugereranya abantu n'ibikoko, gukoresha imvugo zigisha urwanko. Ivyo vyarabonekanye kuri Bimenye Burundi Communication Center, BBCC. Hariho amakuru arimwo ibinyoma n'amakuru ahengamye. Ivyo vyarabonekanye ku rubuga rwa Twitter rw'ikiriho. Amakuru ahengamye arimwo imvugo icafuza abantu, kuvuga nabi abo musangiye umwuga, gutanga amakuru atahuriye n'ijambo ry'umutwe. Ivyo vyarabonekanye ku rubuga ngurukana bumenyi rwa Iwacu. Hariho amajambo kengera abantu ahengamye arimwo ibitutsi bicafuza agateka kazina muntu n'ubwigenge bw'igihugu. Ivyo vyarabonekanye kuri Yaga Burundi. Twarabonye ko hariho ibindi binyamakuru mu bijanye na presse en ligne. Ibinyamakuru vyovyo umenga ntibikibaho. Murazi ko bisanzwe biza bikaba enregistré muri registre des médias zo muri CNC. Izo rero tuba tuzikurikirana. Twarabonye ko hari zitakifise ico zivuga. Izo nazo zikaba ari Home World TV, Ihuriro TV, Business Time, W Leaders Mengoline.com, site de la COSOM, TV, Show Up TV. Izo rero ziri mu mugwi wa ya media en ligne. Dukurikije ingene zikora, inama nkuru ijejwe gucungera ibinyamakuru yafashe ingingo yuko izo zihagaritswe.